A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo corc aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie Bienh Fu Orn oc, aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic orqc, gengh benx Tin-Hungh nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei en orqc, duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 2 Bide 2 zaang 3 taux 6 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv 3 yiemc borqv jienv mingh. 3 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz, nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Ging-Sou gorngv, gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz. Mienh muoz aac, yie oix gorngv mbuox meih, ih jaax hnoi mbuo maaih ganh benx nyei jaav doz. Naaiv nyungc zunh doz mienh camv nyei. Ninh tiuv ganh puix jienv muangx njaaux nyei mienh. Ninh zunh nyei njaaux nyei doz ei jienv oix muangx nyei mienh oix muangx. Naaiv aqv, ninh ei ganh benx daaih nyei doz weic bun mienh oix muangx yaac a'hneiv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, Bide hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz. Daaih gorngv daaih njaaux, ninh mbuo zorc zunh nyei waac daaih ei oix muangx nyei mienh. Ninh mbuo caux naaiv guanh hnangv naaiv gorngv nyungc, aengx caux wuov guanh aengx ganh gorngv nyungc. Yie hiuv duqv naaiv nyungc zunh doz mienh yietc dauh ninh zunh nyei doz bun haaix jauv mienh muangx yaac duqv, se gan longx Ging-Sou caux gan baamh gen wuov jauv Giduc mienh. Weic haaix nyungc zoux bun njaaux jaav leiz nyei mienh cingx oix njaaux dorngx? Yiem gorn wuov zanc Simon Bide zungv gorngv mi'aqv, mauv nyaanh. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic mauv nyaanh hnangv. Mauv nyaanh se hnangv mbuo baaix miuc-fangx nor. Nzunc baav ninh mbuo mauv oix duqv mengh dauh, oix duqv zoux hlo. Ziex dauh oix duqv nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie oix tov meih mbuo zaah meih mbuo muangx nyei dauh dauh zunh doz mienh caux njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng, aengx liemh yie zaah oc. Gorngv yie porv mengh Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac nyei fai, meih mbuo yaac oix zuqc zaah ganh caux jienv. Dauh dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc zaah ganh mangc gaax mbuo sienx horpc nyei fai. Ging-Sou gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Aengx haih gorngv zaqc nyei njaaux dorngc nyei mienh ninh mbuo hnangv naaiv njaaux weic nyaanh hnangv. Njaaux dorngc nyei fin-saeng maaih nyei fangx zeiv se zoux saeng-eix lorz nyaanh nyei fangx. Ninh mbuo maiv za'gengh oix taan Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv za'gengh oix tengx meih fai haaix dauh bieqc hnyouv Ging-Sou. Ninh mbuo kungx hnamv oix duqv meih nyei nyaanh hnangv. Ging-Sou aengx gorngv, mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Naaiv se hoic zuqc sienx nyei mienh camv haic. Caux yiem wuov Ging-Sou wuov deix mienh, hnangv Ndaawitv Hungh ninh weic naaiv deix zoux dorngc nyei mv baac corc duqv longx nyei mienh hnyouv maiv henh. Ndaawitv Hungh gorngv, yiem Singx Nzung 73 zaang 17 yiemc, Taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz hnoi. Yiem wuov Tin-Hungh nyei singx dinc gu'nyuoz, Ndaawitv Hungh duqv hoqc hiuv taux haaix nyungc? Ndaawitv Hungh duqv hoqc hiuv nyei se Tin-Hungh corc gunv jienv nyungc-nyungc sic nyei. Taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix siepv-siepv nyei mietc nzengc ninh mbuo mingh. Mienh muoz-doic aac, Baulo gong-zoh yaac zanc-zanc zuqc mienh ging borqc ninh ziex nzunc. Baulo ganh haiz kouv haic aqv. Tin-Hungh maiv bun Fi^lipv^poi jiu-baang mienh bingx jienv lungh muonz zanc dorh Baulo biaux cuotv mingh, mv baac bun ninh gan domh gaengh cuotv mingh, weic Baulo se benx Lomaa Mienh. Ninh mbuo aapv Baulo zoux ziex nyungc nyei. Baulo yaac tov jiu-baang mienh zoux horpc nyei sic tengx mbenc ninh nyei jauv. Mv baac Baulo gorngv ninh maiv haih jaauv win wuov deix mienh. Ninh kungx fungx ninh nyei sic bun Tin-Hungh ganh tengx mbenc hnangv. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo ganh oix jiez gorn win nzuonx bun ninh mbuo nor, naaiv se mbuo caangv zuqc Tin-Hungh nyei buonc gong mi'aqv. Yiem wuov Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, Lomaa 12 zaang 19 yiemc, Ziouv gorngv, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh oix jaauv win nor, naaiv bun cing meih ganh oix guangc meih nyei sienx fim nyei jauv aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor mbuo gan longx sienx longx, mbuo zuqc za'gengh gan longx sienx fim nyei jauv. Naaiv se maiv zeiz meih oix zuqc nyunc suei nzengc bun mienh zanc-zanc hoic yaac ging borqc haaix nyungc meih yaac duqv. Mv baac meih haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih dorngc yie naaiv kang, meih zoux naaiv sic hoic zuqc yie, mv baac yie oix jiu meih bun Tin-Hungh tengx yie mbenc. Baulo fiev jienv gorngv yiem 2 Ti^mo^tai 4 zaang 14 yiemc gorngv, Wuov dauh dongh zaangc Aa^lekv^saan^nde zoux hoic yie camv haic. Ei ninh zoux nyei sic Ziouv oix winh bun ninh. Ziouv Tin-Hungh ganh oix mbenc ninh zoux nyei sic. Yie zorqv ninh jiu bun Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv se Baulo aengx gorngv taux dauh gorx-youz dongh hoic Baulo wuov dauh. Mienh muoz aac, yiem naaiv Bide duqv dengv jienv gorngv mbuox mbuo, maaih hnoi Tin-Hungh za'gengh oix dingc njaaux dorngx wuov deix mienh nyei zuiz. Naaiv mangc daaih hnangv Tin-Hungh se ngaih haic nor. Mangc daaih hnangv Tin-Hungh corc njormh jienv nyei nor. Tin-Hungh corc maiv gaengh zoux haaix nyungc bun njaaux dorngc nyei mienh. Zinh ndaangc Haa^mbaa^gukc mv baac hnamv maiv mengh baeqc gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh nyei win-wangv bei. Mv baac Haa^mbaa^gukc ninh hiuv aqv. Tin-Hungh tengx mbenc nyei sic ndongc haaix nyei siepv, Tin-Hungh zungv maiv njormh. Yiem naaiv Bide bun buo nyungc nyungc zeiv mbuo taux zinh ndaangc guangc sienx fim nyei mienh. Bide nyei nyungc zeiv, da'yietv nyungc se zoux dorngc wuov deix fin-mienh, 4 yiemc. Naaiv norm nyungc zeiv bun mbuo hiuv Saadaan mienv nyei hungh hnangv haaix nor zoux gong. Bide bun da'nyeic nyungc, zinh ndaangc Noyaa wuov seix nyei zuiz-mienh, 5 yiemc. Naaiv se hnangv lungh ndiev nyei nyungc zeiv. Da'faam nyungc, 6 yiemc, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh zuqc mietc waaic nzengc. Naaiv se aapv eix nyei nyungc zeiv. Ih zanc mbuo maaih baamh gen, maaih ganh nyei aapv eix, aengx Saadaan mienv nyei hungh. Mv baac Bide jiez gorn hnangv mbaih daaih se Saadaan, baamh gen caux aapv eix. Naaiv dongh buo nyungc mbuo nyei lingh wuonh nyei win-wangv, dongh mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv. Yo^han dongh fiev gorngv taux hnamv wuov dauh gong-zoh gorngv, 1 Yo^han 2 zaang 15 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Baamh gen naaiv joux se maiv zeiz gorngv taux nzueic nyei biangh, hlang yaac nzueic haic nyei zorng, ndiangx, koiv, mv baac gorngv taux baamh gen nyei nyungc-nyungc leiz, dongh borngz caux Tin-Hungh nyei leiz wuov nyungc jauv. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zuqc jienv maiv hnamv taux. Mienh muoz aac, Bide gorngv taux Saadaan mienv nyei hungh ndaangc, yaac za'gengh zeiz nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh dingc fin-mienh nyei zuiz ndaangc, fin-mienh caux Saadaan nyei jauv maaih dorngx fiuv-nzaeng camv haic. Ih zanc maaih gorngv yaac camv haic taux naaiv deix jauv. Za'gengh zien nor, gorngv camv jiex ndaangc mingh hnangv. Maaih ziex buonv sou fiev gorngv Saadaan gemh mienv nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo gorngv taux duqv nyei mv baac horpc zuqc gorngv taux ceix wuov bung ndau gauh longx. Dongh yie mbenc jiez zunh doz nyei waac daanh yaac doix-dekc Giduc se dongh haaix dauh. Mv baac nzunc-nzunc yie zunh oix baamz wuov zanc, yie gorngv yie maiv hiuv duqv ndongc haaix longx taux daanh Giduc wuov dauh se haaix dauh. Yie yaac maiv oix hiuv ninh ndongc haaix camv, weic zuqc dongh yie oix hiuv duqv wuov dauh se dongh Giduc hnangv. Yie yaac maiv buatc jiex Baulo fai ganh dauh fiev Ging-Sou nyei mienh fiev jienv gorngv, weic yie oix hiuv duqv daanh Giduc wuov dauh. Mv baac Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 10 yiemc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Caux Yo^han 17 zaang 3 yiemc, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih, nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Ging-Sou maiv duqv mbuox mbuo oix zuqc hiuv duqv daanh Giduc wuov dauh nyei nyungc-nyungc fai oix zuqc hiuv nzengc Saadaan nyei jauv. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc zieqv duqv Saadaan nyei za'eix. Mbuo oix zuqc mbungh jienv ninh nyei za'eix. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc liouh hnyouv taux ninh nyei jauv camv jiex ndaangc. Da'feix yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv zuqc siemv zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng hnamv daaih, m'nziex naaiv norm dorngx gorngv taux yiem wuov Tin Deic Douh 6 zaang wuov, mv baac yie buatc maiv zeiz hnangv naaic. Yie maiv sienx gorngv domh mienh dorn fai Tin-Hungh nyei Dorn, naaiv se benx fin-mienh. Yiem Tin Deic Douh se gorngv taux baamh mienh nyei douh zong. Ging-Sou gorngv taux baamh mienh nyei hmuangv doic, dongh nzipc jienv douh zong mingh taux Ziouv Yesu Giduc daaih nyei jauv-louc. Yiem Tin Deic Douh 6 zaang naaiv gorngv taux deix baamh mienh nyei zeiv-fun caux Kaa^in nyei zeiv-fun dorng jaa, ziouc maaih yietc baan douh zong cuotv daaih, ciouv yaac waaic nyei yietc jauv mienh, taux Tin-Hungh cingx bun wuom yiemx lungh ndiev. Naaiv se dongh Tin Deic Douh 6 zaang gorngv taux nyei. Yie maiv hnamv daaih gorngv yiem naaiv 2 Bide maaih haaix nyungc guen taux Tin Deic Douh 6 zaang wuov. Mienh muoz aac, hnangv naaic naaiv yiemc sou se gorngv taux haaix nyungc? Yie tov cai deix. Ging-Sou gorngv dorh jauv nyei waac zoqc haic, mv baac mbuo buatc Yu^ndaa yaac gorngv deix taux naaiv bung ndau. Laauc Yaangh Sou haih tengx mbuo buatc deix baav naaiv deix jauv. Caux douc Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh yaac tengx mbuo maaih dorngx hnamv deix taux naaiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv baamh gen se mbuo baamh mienh cuotv daaih nqa'haav laai jiex nyei. Baamh mienh mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gaengh lauh yietc deix, beiv caux dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei ganh nyungc. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix. Ndaangc oix zeix cuotv baamh mienh daaih, Tin-Hungh aengx zeix fin-mienh daaih maaih cong-mengh guai yaac henv haic. Tin-Hungh zeix fin-mienh weic tengx Tin-Hungh douc fienx. Mv baac maaih deix fin-mienh gan jienv Lu^si^faa doix-dekc Tin-Hungh, mingh gan mienv nyei hungh mingh. Mbuo buatc yiem wuov Laauc Yaangh Sou 12 zaang 7 yiemc. Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jung-hungh mborqv jaax. Jung-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. Nzuonx taux zinh ndaangc dongh ih zanc mbuo hiuv duqv naaiv dauh Saadaan mienv nyei hungh dorh jienv yietc domh guanh fin-mienh doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv dauh mienv maaih ziex norm mbuox. Ninh se nduov mienh baamc Tin-Hungh. Ninh yietc liuz m'daaih zoux gorngv-baeqc nyei hungh. Ninh doix-dekc Tin-Hungh, yaac maaih fin-mienh camv haic gan jienv ninh mingh. Mienh muoz-doic aac, Bide gorngv mbuox mbuo, doix-dekc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh zuqc Tin-Hungh longc domh hlieqv-limc ndoh, yaac zuqc wuonx jienv nyei. Mv baac corc maaih deix ninh mbuo yiem naaiv baamh gen qaqv zoux nduov mienh, yaac zoux hoic Tin-Hungh nyei gong caux Tin-Hungh nyei mienh lo haaix. Naaiv yie sienx gorngv ninh mbuo se dongh mbuo buatc yiem wuov Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac gorngv taux wuov deix mienv, Saadaan. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex guanh Giduc mienh, dongh oix haiz mbuoqc horngh nyei sic. Maaih jauv baav wuic kungx zoux, kungx gorngv taux mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Yie oix mbenc jienv gorngv taux mienv nyei jauv, weic zuqc ih hnoi maaih njaaux jaav leiz nyei waac camv haic cuotv daaih hoic jiu-baang, yaac nduov zuqc sienx nyei mienh. Mbuoqc horngh nyei sic za'gengh maaih nyei, maaih mbuoqc horngh nyei cuotv daaih. Maiv zeiz nzunc-nzunc se Tin-Hungh zoux daaih nyei mbuoqc horngh nyei sic. Aengx maaih Saadaan mienv nyei hungh yaac maaih hatc maaz haih zoux duqv cuotv nyei. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv, naaiv yiemc sou se gorngv taux dongh maiv maaih baamh mienh yiem naaiv baamh gen wuov zanc cuotv daaih nyei sic. Se dongh Lu^si^fe mienv nyei hungh, Saadaan, ninh dorh jienv fin-mienh camv haic doix-dekc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc. Naaiv gorngv deic nyuoqc mv baac za'gengh zien se maiv gaengh zeiz deic nyuoqc. Ih zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun mienv nyei hungh njiec deic nyuoqc, corc aengx maaih lauh nyei cingx bun ninh njiec deic nyuoqc. Ei jienv Yopv wuov buonv sou fiev gorngv jienv nyei, ninh corc yiem gormx dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei norm-norm dorngx. Yiem wuov Da'yietv Bide, Bide gorngv mbuox mbuo gorngv, Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Maiv gunv Saadaan ninh maiv gaengh zuqc zunc njiec mingh yiem wuov deic nyuoqc, mv baac maaih deix baav fin-mienh zuqc Tin-Hungh wuonx jienv nyei. Ging-Sou gorngv, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv. Hmuangx nyei kuotv naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv ndo haic, hmuangx haic. Maaih mienh camv hnamv daaih deic nyuoqc se maaih douz nyei dorngx, mv baac yie hnamv daaih ninh se hmuangx nyei dorngx. Se gorngv maaih douz nor, ninh zungv njang nyei. Hmuangx caux douz maiv haih juangc jienv yiem. Meih seix hnamv mangc gaax yietc liuz yiem wuov hmuangx nyei dorngx. Zuov jienv zuqc siemv zuiz, ninh mbuo corc maiv gaengh zuqc dingc zuiz, mv baac Tin-Hungh paaiv ziangx ninh nyei zuiz mi'aqv. Ninh mbuo zoux dorngc zuiz mi'aqv. Ninh mbuo kungx zuov jienv taux zuqc dingc zuiz wuov hnoi hnangv. Mbuo aengx mangc da'5 yiemc. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc, maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc. Yiem wuov Da'yietv Bide da'3 zaang, Bide gorngv taux baamh gen maaih buo gitv lungh ndiev. Se zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, ih zanc mbuo yiem jienv nyei lungh ndiev, aengx caux nqa'haav hingv oix taux wuov gitv lungh ndiev. Tin-Hungh maiv guangc, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Naaiv deix mienh se yiem ndaangc Noyaa wuov gitv nyei mienh. Kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa, aengx caux jienv siec dauh hnangv. Se maaih Noyaa mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei buo dauh dorn, aengx maaih ninh mbuo nyei buo dauh mbuangz, yietc zungv maaih hietc laanh duqv njoux, maiv zuqc wuom yiemx daic. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc, maiv gan Tin-Hungh nyei mienh. Baeqc fingx gan buoqc zaangc nyei leiz jienv haic, mv baac ninh mbuo guangc ziangh jienv yaac dongh zien jiex wuov dauh Tin-Hungh mingh. Ei ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo ziangh naaiv seix zaangc hnangv maiv maaih Tin-Hungh nor. Ninh mbuo gan baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Ih jaax hnoi corc aengx maaih mienh hnamv dorngc daaih gorngv, ei mbuo nyei aapv eix mbuo corc maaih longx nyei sic nyei. Baulo gorngv yiem wuov Lomaa da'7 zaang 18 yiemc, Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, Doctor Turnbull fiev gorngv taux mbong zaangc mienh nyei yietc buonv sou. Ninh zaah mangc taux yietc fingx yiem mbong nyei mienh heuc Aiv wuov fingx Janx, yiem Aa^faa^li^gaa wuov norm zou. Naaiv fingx Janx ninh mbuo nyei maengc hnangv hieh zoih nor. Doctor Turnbull ninh fiev jienv gorngv, fu'jueiv cuotv seix daaih duqv 3 hnyangx hnangv, maa ziouc guangc jienv sueih ninh mbuo ganh lorz nyanc, fai ninh mbuo ziouc daic mi'aqv. Naaiv deix fu'jueiv ganh zuqc lorz wetv ndoih, wetv ndiangx-nzungh lunx nyanc, gaeqv lomh zaangc nyei biouv nyanc, ninh mbuo yaac dorh dongh hieh zoih nyanc zengc nyei daaih nyanc. Lunx henv wuov deix oix caangv mienh gox mienh dapv nzuih nyei ga'naaiv nyanc. Fiev sou nyei mienh gorngv, se gorngv oix gorngv naaiv fingx Janx-Lomc maaih eix leiz caux hieh zoih fih hnangv nyei nor, naaiv haih mangc piex zuqc hieh zoih aqv. Doctor Turnbull se maiv zeiz sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv mangc liuz Aiv naaiv fingx Janx-Lomc nor, maaih ziex nyungc haih daaih njaaux mbuo gorngv, dongh baamh mienh maaih eix leiz oix ceng ganh, bun mienh ceng, oix siang-liangx mienh nyei fiem-fingx naaiv se maiv zeiz yiem baamh mienh ganh nyei hnyouv cuotv daaih nyei eix leiz. Mv baac se yiem dongh mbuo oix zuqc longc qaqv lorz nyanc weic haih tengx ganh douh duqv maengc ziangh. Caux mienh camv juangc yiem cingx daaih maaih naaiv nyungc fiem-fingx cuotv daaih. Aengx haih gorngv nyungc, se gorngv baamh mienh maiv maaih Tin-Hungh nor, m'daaih hnangv hieh zoih nor, maiv maaih haaix nyungc aqv. Hnangv naaiv gorngv nor za'gengh haih mangc faix hieh zoih nyei. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih ganh nyei jaax-zinh nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih baeng-bouc nyei leiz mbuo ganh maiv haih maaih. Naaiv deix nyungc-nyungc sic, se gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo maaih nor. Mienh muoz aac, Noyaa maaih maengc yiem baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh wuov gitv lungh ndiev. Wuov zanc lungh ndiev maiv maaih leiz-latc gunv. Tin Deic Douh bun mbuo hiuv gorngv, Tin Deic Douh 6 zaang 5 yiemc, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Wuov gitv lungh ndiev se waaic haic. Daix mienh zorqv maengc nyei jauv benx pou-tong nyei sic, zoux bun Tin-Hungh ziouc njiec daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun wuom yiemx lungh ndiev. Dongh naaiv aqv bun yiem ndaangc Noyaa wuov deix mienh zutc njiec taux naaic hnangv. Dongh maiv maaih Tin-Hungh wuov deix baamh mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx zengc njiec Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic hietc laanh hnangv. Wuov zanc Tin-Hungh hnangv naaic nor dingc baamh mienh nyei zuiz se horpc nyei. Naaiv tengx meih buatc aqv, naaiv maiv zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix lauh, dongh ziangh norm lungh ndiev zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, yaac maiv maaih yietc dauh duqv njoux. Tin-Hungh dingc zuiz se nqa'haav hingv oix daaih taux nyei jauv. Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh weic baamh mienh nzauh, yaac taaih dongh ninh zeix daaih nyei baamh mienh nyei. Wuom yiemx baac lungh ndiev hnangv Tin-Hungh liemh zeih dingc leiz-latc daaih bun yaac gunv jienv baamh mienh aqv. Tin Deic Douh 9 zaang 6 yiemc, haaix dauh daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix, bun nziaamv liouc cuotv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih nzaeng maiv lamh longc haic nyei jauv. Taux daic zuiz-mienh nyei wuov kang leiz ninh mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv maiv dungx daix mienh. Maiv dungx daix mienh, naaiv ninh caux yietc dauh mienh waaic mienh zoux nyei sic maiv fih hnangv. Zuiz-mienh yiem ninh nyei hnyouv nzorng haic mienh, yaac hnyouv ciouv haic. Ninh qiex jiez yaac nzorng haic mienh, ziouc zorqv yietc dauh mienh daix guangc mi'aqv. Naaiv se daix mienh, hoic mienh nyei sic aqv. Tin-Hungh yaac bun leiz-latc caux hatc maaz norm-norm guoqv nyei hungh jaa maaih leiz zorqv daix ganh dauh mienh nyei maengc wuov deix zuiz-mienh daix guangc duqv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih maiv funx baamh mienh nyei maengc ndongc haaix longc jienv. Meih bun yietc dauh daix yietc dauh nyei maengc, meih taaih yaac funx daaih zoux zuiz daix mienh wuov dauh nyei maengc maaih jaax-zinh haic. Mv baac meih maiv hnamv taux zuqc ninh daix daic wuov dauh mienh nyei maengc yaac maaih jaax-zinh fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo korv-lienh yaac oix maaih hnyouv tengx zoux dorngc zuiz daix mienh nyei mienh. Ninh mbuo mv baac baamh mienh, mbuo maiv zuqc zorqv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac naaiv ninh zoux dorngc se ninh zorqv ganh dauh mienh nyei maengc. Yiem wuov Meiv Guoqv Maaih ziex dauh siemv zuiz jien, hnyouv mau jiex ndaangc, yaac hnangv maiv maaih nqorngv-famv nyei mienh nor. Ninh mbuo ih zanc za'gengh leih Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei waac go jiex ndaangc. Yiem California Saengv maaih baeqc fingx zoux dorngc leiz-latc hniev jiex ndaangc, ziouc maaih baeqc fingx gapv zunv daaih, caangh laangh daaih aengx oix bun longc daix zuiz-mienh nyei leiz-latc cuotv daaih. Mv baac naaiv za'gengh aqc duqv nyei, weic zuqc goux saengv nyei mienh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo horpc zuqc zorqv mienh waaic mienh wuonx jienv loh. Mv baac kuv mienh oix zuqc longc hlieqv-qorng kaux wuonv haic nyei forv, zorqv ganh forv jienv yiem biauv. Daix mienh nyei mienh caux zoux janx-zaqc nyei mienh camv gau. Baamh mienh nyei maengc maaih jaax-zinh fai laanh taaih laanh nyei maengc, oix zuqc biux mengh zoux cuotv daaih se zorqv daix mienh nyei zuiz-mienh caux zanc-zanc lorz ga'naaiv nimc nyei mienh wuonx jienv loh. Mienh muoz aac, Ziouv Yesu gorngv, yiem baamh mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei se waaic haic nyei sic. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih dingc zuiz nyei jauv. Maiv sienx Ziouv nyei guoqv jaa hungh jaa oix zuqc maaih dingc zuiz nyei leiz-longc. Maiv zeiz hnangv naaic nor, wuov norm guoqv ziouc zuqc waaic nyei jauv haih zoux baaic nyei. Yiem Noyaa nyei seix zeiv wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh longc wuom dingc baamh mienh nyei zuiz. Nqa'haav Tin-Hungh bun norm-norm guoqv maaih dingc zuiz nyei leiz-longc. Mbuo aengx mangc da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Se gorngv meih doqc fiev jienv wuov Tin Deic Douh 19 zaang, Tin-Hungh dingc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh se laaix naaiv norm zingh nyei mienh a'hneiv nyei zoux dorngc gamh nziev haic nyei zuiz. Se m'sieqv dorn caux m'sieqv bueix, m'jangc caux m'jangc bueix, yaac aengx maaih gapv zunv siang-guanh nyei bueix. Mienh muoz-doic aac, baamh mienh nyei aapv eix se dongh gamh nziev haic nyei jauv. Meih caux yie mbuo lomh nzoih maaih loz-maengc nyei fiem-fingx, dongh zoux cuotv daaih yaac la'hlopv haic nyei eix leiz, waac yaac nyaiv haic nyei sic. Meih maiv haih tengx yie haih sienx gorngv m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux naaiv nyungc maiv luonx horngc nyei jauv haih benx horpc doz-leiz nyei sic daaih aqv. Tin-Hungh gorngv yiem wuov Lomaa da'yietv zaang 18 taux 32 yiemc, laaix baamh mienh a'hneiv zoux la'hlopv haic nyei sic, Tin-Hungh cingx guangc sueih binc ninh mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh. Meih oix sienx fai maiv sienx, naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv daaih nyei waac. Laaix mbuo sueih binc naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz, mbuo corc a'hneiv taux naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz. Ih zanc cingx daaih maaih naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz buangv nzengc mbuo ganh nyei guoqv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, dongh mbuo duqv muangx haiz liuz, tov Ziouv ganh longc Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, yaac bun Ging-Sou bieqc daaih ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc, zorc mbuo, tengx mbuo, yaac ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hlo jienv benx domh mienh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Ganh norm hnoi mbuo aengx buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi. Tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。